Télim chapitre 7, Chigéon de David qu'il chanta à propos de Couche, le Biyaminite, Hachem, mon Dieu, en toi je m'abrite. Assiste-moi contre tous mes persécuteurs, délivre-moi. Sans cela, on me déchirerait, tel un lion ma personne, on me mettrait en pièces. Et nul ne me sauverait. Hachem, mon Dieu, si j'ai agi de la sorte, s'il y a de l'iniquité en mes mains, si j'ai rendu l'appareil à qui m'a fait du mal et dépouillé qui m'a pris en haine sans motif, que l'ennemi se mette à ma poursuite et m'atteigne, qu'il broie ma vie sur le sol et traîne mon honneur dans la poussière. C'est là. Lève-toi, Hachem, dans ta colère. Oppose-toi à la fureur de mes adversaires. Et, en ma faveur, exerce la justice que tu as proclamée. Que l'assemblée des peuples se groupe autour de toi. T'élevant au-dessus d'elle, regagne ta sublime résidence. Hachem, qui juge les nations, rends-moi justice selon ma vertu et ma droiture. Que la méchanceté des impies ait donc un terme. Affermis le juste, ô toi qui sondes cœur et rein, Dieu équitable, ma sauvegarde est en Dieu. Il secourt les cœurs droits. Dieu est un juge équitable. Le Tout-Puissant fait sentir sa colère tous les jours. Si l'on ne s'amende pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et l'ajuste. Il s'arme d'engins meurtriers. De ses flèches, il fait des brandons. Voyez, le méchant ourdit l'iniquité. Il conçoit le mal et enfante le mensonge. Il a creusé une fosse et l'a rendue profonde. Mais il glisse dans le précipice qu'il a préparé. Son injustice lui retombe sur la tête et sur son crâne sa cruauté s'abat. Je rendrai grâce à Hachem pour sa justice et je chanterai le nom de Hachem du Très-Haut.